Tau na, ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb tuaj mus yos ces tuaj mus laij hav zoov no na, ces hmo no ces los pw rau puag ntawm tus dej no na. Wb ob leeg tuaj na, txom nyem tshaj plaws li. Yog ib hnub no los tsis laib dab tsi li na, ces los nyob ntawm no, vaj tawb thiab los tau lub tsev ntawm no ces, ua no ces tsis pom qab yuav mus qhov twg na. Tej no mas hav zoov li hav zoov na. Hav zoov ntsuab xiab xwb os lawv. Tej no hav zoov hav zoov xwb, kho siab tshaj plaws na, ntawm no lawv muab tauv lub pas tauv na. Tseem tsis tau rauv taws na, ua tau tsev xwb na. Tsis tau rauv taws los ua mov noj kiag li na. Ces nej pab peb soj saib, pab mus saib zoo li cas na. Muaj tus nyob tau tom no, ces nws txawm tias mus da dej no na. Los ib hnub no ces sab tshaj plaws li na. Wb tseem yuav kaj ntug tseem yuav mus rau lawm puag pem roob pem no, kaj ntug ces tseem yuav mus ntawm no mus rau puag pem roob lawm. Tsaus ntuj zus lawm na. Tsam no ces tus no los na, los ces yuav npaj nrhiav tej nyuag khaws tej nyuag khaub taws no coj mus ua rauv taws ua mov noj na. Ib hnub no ces tus dej no kuj loj loj kawg li tab sis mas es tsis kam mus hauv dej li no ces mus tsis tau sab tid li na. Los, yog tias nej pom thiab pab saib no ces pab nias like rau kuv thiab na. Tuaj ntawm no xwb los hais tias nqa xab npum da dej thiab no na. Hmo no ces tsis muaj zaub ces ntshe yuav mus de plag niag kaus suab no na, hla mos kawg. No ntshe mas noj kaus suab xwb na, noj txom nyem kawg li. Lub neej yos hav zoov ces tsis muaj ces kawg tuaj yos li no, yos hnub noj hnub, hnub tau lawm ces tiag tau, hnub tsis tau ces yeej tsis tau noj li na. Ces mus de kaus suab no na, mos kawg na. Ntxias mas ntxim qab kawg li tab sis mas ntshe nej ib txhia pom ces nej twb luag luag lawm os. Txawm li cas los lub neej Hmoob nyob toj siab ces tsis nrog luag txawj ntse ces yeej mag ua liaj ua teb zoo li no na, ces mag khwv noj nplooj mab ntsuag nplooj ntoos zoo li no li na.